Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫме пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ халӗ 2 ҫул ҫурӑ сахалрах чакнӑ. Аслӑ ӑрӑва патшалӑх пулӑшӑвне парас тесе ҫак указа йышӑннӑ. Нумай ҫул хушши ӗҫлесе ҫынсем республикӑри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва аталантараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ветеранӗ ята илме арҫынсен 42 ҫулта ултӑ уйӑх вӑй хумалла, хӗрарӑмсен вара 37 ҫулта ултӑ уйӑх. 2011 ҫултанпа ҫак ята илме 45 пин ҫын тивӗҫнӗ. Ӗҫ стажӗн ҫулне пӗчӗклетни тата 10 пин ҫынна ӗҫ ветеранӗ пулма май парать. Хутсене пенси фончӗсемпе нумай функциллӗ центрсенче йышӑнӗҫ. Черетсем ан пулччӑр тесе хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе хутсене тӗрӗслекен специалистсем хатӗр. Ман ӗҫ стажӗ 37 ҫул ытла. Вӗсенчен 31 ҫул эпӗ ӗҫлеп пичет ҫуртӗнче. Кӑҫал эпӗ ӗҫ ветеран ятне тивӗҫетӗп. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсемпе тыл ветеранӗсене социаллӑ пулӑшу парассипе саккунпа кашни уйӑхра 1802 тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫыхӑну ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн ҫур хакне тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.